Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuuma Ntonyeri mwanka Thuci. Ugwananue na wika uga nteto, yung'uananue na ki mwana wa muka, ugwananue na mbi mwana wa muka. Ino bu muntu kumathirwa ni ng'ina, agacoka akarairwa ni mukai, ugwananue na wika uga nteto. Ni ndaritie na munene Rutugwe na obicini, na nkimwajia uchera ruku ntogori kimathomoni, ambirire mutaaramu wa mubango uju Evans Budi. Kaana ka muka nti uuge, kwogu guti mbugo umuthi. Ningiona munyorokia wa mubango ugitongwa Kabori. Akambirira uju we mukuru ntokwaria ntumiki kiriri. Abwire athikiririe umuthi chao guti mbugo nkauga. Buthikiririe mwago ta buria Kenya babende buturaga. Uta buria buthikagirie ndi umuthi mbuga ya Kimiru, nyabwetera. Tontu guti mbugwa narua ni buria ntanaga bwa kubwira. Ruru niru rwenji, rwenji rwa mwandiki. Ni tontu narua kana umuthi guti mbugwa nkauga. Ya Rabbi we salama, salama usalimini, wasipate la kusema, maadui ya silani. Ya Rabbi we salama. Mola unipa ujumbe, kipaji kitathimini, kisha peni langu jembe, irasimu mabukuni, ndipo hola zangu pembe, wangine hazifanani. Nategemea matatu, hala peni na vipaji. Uyatakayo ndani, hayatakuwa asili. Tu pamoja maishani, tumeshikana kikweli jamaa. Nyungu nkuru ni buria itaga mung'aro nkabucokeria. Kau aki niku ngabutaira ruuji tontu tikwijaga gwikinyia. Ni tontu narua guti mbugo mbuga bukathikiriria. Tontu miaka mbithitwe ja ikiri iyo nkibura ukagira. Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Tegamenyeria, umuthi gutiri kaana na gucuna mairira gwoka. Guti mbugwa nonga jugo ndakurukana na jio jionka. Tontu bubu ndabonerete waraja ni karui kanaka. Ruru niru rwenji rwa mwandiki. Amu nti gukairani na nti kurogoyia kenda gukenia. Ona nduru ikarungamiri guti mbugwa gicunci kia mbere kurikia. Ruru niru rwenji, rwenji rwa mwandiki. Ni tontu narua kana umuthi guti mbugwa nkauga. Ni atia bukwaragia na rukie kithi, bwambigua bwakira na rukie kithi, mantu ja mujumbe na rukie kithi, seneta akauma ko na rukie kithi, ngavana akauma ko na rukie kithi, mwana ombeke guntiruma njenga. Kiaugaga ndi una nuni matigari ma mukuru keme Kimiru karia kenu kuende gutara manyua kwijera kwa maruta na kwijira no Miru. Bambitire gau. Gantu kanyu ntumiri kwirikana wa matamita tutire mwana ni mwana ntigiri. Ningutikaga mwana wa mukuru aguraga na mugambo muri gicukire kwa mwana kura mate rugami rwa Miru. Umundi ni bari muthambo itura kuretete buge Kimiru itagwa. Umundi gutina mbugo. Mantu yiri nthaka ya kithamara, ndaruma mwiri gwa kende Anjiru na umu, ari mwana wa muka mwarwa kanyurwa thumini na arua, ntakuretherete mbugo kana guti mbuge Kimiru. Ni amu Kimiru kiaugire guti mbugi nkathuku kana guti kagutirwa. Nawe guti mwaria motwire na muga jonthe, erua tuturaga. Nuruko mundu akurukite mono mukakiri gicunci kia mbere. Nkiurega, ni amu njuno yerua unira kiamu gia keunurira. Kujiaria gwakwa umundi ni buria eriwe nyungu nkuru itiagaga ndumwa, nayo nthenge nkuru ititiaga manakero theri. Nikio gitumi wegua ndaumira kurarama, ona kaju ni kaya kuthi. Buru ndatutie muromo ndi ta nguku narua gutimbugwa, ngutigire kwitha gututura kwira. Indi thuja rwenji rwa mwandiki. Mwangi kairikana tugatirimana, ngutigira ngikwiraga uu. Igamba inene kana rwari runene ni rwothoni ugikua. Nawe mwirwa nuri mbiguri ya batutina atiri, athikiriria, bugutiri mwikiro. Ikamena kagando kaiji murari, rugakira imogo i tontu bwa ngoni. Iwona twana tugikimanga ntaka iki, ndigamba kwaria ni ringi. Wona twana tugikimanga ntaka iki, ndigamba kwaria ni ringi. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru, umutho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM.